Seo é mo leabhar, mé féin. Is mise Seán. Tá mé 12 bliain d'aois. Rugadh mé an 23ú 2005. Is duine ard, cainteach agus cneasta mé. Tá dath donn ar mo chuid gruaige, tá súile donn agam. Is mise an duine is sine sa. Seo é mo leabhar, Páirc an Chrócaigh. An Satharn a bhí ann. Lá breá a bhí ann agus bhí mo chlann agus mé féin ag dul go dtí an Páirc an Chrócaigh. Bhí Corcaigh agus Ciarraí ag imirt. Chuamar ar an traein. Bhí na sluaite ag taisteal ar an traein. Sáinnithe ar an oileán. Chuaigh mo chlann go dtí an Spáinn ar saoire. Nuair a shroich mo chlann ag an óstán d'itheamar dinnéar agus chuamar suas staighre. Bhí mé an-tuirseach agus thit mé ina chodlata. Thosaigh mo dheartháir ag léamh. Bhfuil peata ann? Is mise Aisling. Tá peata agam sa bhaile. Is madra é. Ben is ainm dó. Tá dath dubh. Tá dath dubh ar mo pheata. Is breá leis a bheith ag siúl sa faoin tuath. Is maith leis a bheith ag rith sa faoin tuath. Lá breithlá Micí Moncaí a bhí ann. Bhí sé 9 bliana d'aois. Bhí cóisir mhór aici sa zú. Tháinig a chairde go léir chuig an gcóisir. Seo é mo leabhar, An Éan. Lá amháin, bhí Ronald agus Brian ar scoil. Bhí sé ag am lóin. Bhí siad ag ithe sa chlós. Bhí Ronald agus Brian ina suí ar an bench. Go tobann, tháinig an éan in aice leo. Ghoid an éan a ceapairí a Ronald.